Estamos aquí en lo que se conoce como la urbanización El Rey, en el sector de Cuatro Reinas, y pues como pueden observar, las calles pues ya están bastante deterioradas. Son calles de concreto que se realizaron hace bastantes años y que pues ya cumplieron su vida útil desde hace algún tiempo. Así que queremos informarles que van a iniciar los trabajos de restauración por completo de este sector, todo lo que es la carpeta asfáltica que se va a instalar. Se va a instalar primero un geotextil y posteriormente el asfalto para renovar todo lo que son las avenidas y calles de esta urbanización. Más o menos en total es casi 1 kilómetro de intervención en total de las vías, y pues les agradecemos la paciencia a los vecinos por los trabajos que vamos a estar realizando en este sector, pero estamos muy complacidos porque ya pronto vamos a poder intervenir esta zona que desde hace muchos años pues requería un mantenimiento.